Oke teman-teman, saatnya kita hari ini bongkar transmisi di bagian depannya saja ya, karena ini keluhannya saat posisi netral lepas kopling suara transmisinya ngorok ya. Kita punya indikasi dari bearing as atau bearing sub input sudah aus, makanya akan kita lakukan pembongkaran dan kita lakukan pergantian. Transmisi Hino 500 FG235 Ti. Selanjutnya kita buka baut kunci 17. Ada 6 pieces baut 17 nya. Langsung saja ditangani mekanik senior. Kita buka snap ringnya. Lalu snap ring kecil. Yep. Kamu kok bantu kami ya? Minum dia tuh. Hah? Minum dia tuh. Iya. Lepas. Nah, keluar
keluarkan mimisnya, tunggingkan. Jatuh. Oke. Oke. Tiga. Itu ganti tuh. Ada baru dua, Pak? Iya. Spacernya ganti. Mimisnya kita ganti biar nggak mimisan lagi. Hal pertama yang jelas itu adalah kamu punya Pakai sigma kita ukur Pak, biar jelas nama perbedaan. Boleh. Segmennya di laci kiri. Coba renungkan dalam kepalamu pertanyaan-pertanyaan yang misalnya apa kalau diet ya, apa diet akan kulakukan, apa yang kamu ingin. Oke, dikasih grease sedikit biar lengket ya, biar gak jatuh-jatuh, biar lebih mudah pemasangannya. Kamu bisa lihat dari sudut pandang yang positif ya, kalau itu memang sebenarnya dijadikan sebagai sebuah. Jangan lupa gunakan spare part yang original dari dealer. Oke, karena sebenarnya mempertahankan Bayar ini kan mat. Oke, terus juga tidak membandingkan diri kamu dengan orang lain. Bayar ini Orang punya kemampuan yang berbeda-beda. Pada bagian ini jangan lupa kita pasang snap ringnya sebagai pengunci mimis bearingnya. Pastikan snap ring masuk ke celah lubangnya sampai bunyi klik agar pasti bearingnya terkunci dan tidak mau lepas. Dan jangan lupa di subscribe ya teman-teman, dan tekan tombol loncengnya. Kemudian kita akan melakukan pemasangan bearing silindrikal. Yang pertama kita pasang washernya yang ada marking nomornya, kita posisikan ke bawah sampai mentok di dasar giginya. Kemudian kita ambil bearing silindrikal, kita pasang ke shaft input ya. Ini adalah shaft input transmisi Hino FG235Ti. Ayo saksikan terus teman-teman, saatnya pemasangan bearing. Kita pasang sampai mentok, kita bantu dengan alat tokok nanti ya, biar bearingnya mentok ke dasar roda giginya. Kita lakukan tokok secara perlahan dan bergantian posisi tokoknya ya. Ini bearingnya belum mentok, kita tokok lagi secara perlahan, dan jangan lupa posisi penokokannya harus bergantian dan rata. Dan ini posisi shaft input sudah kita pasangkan lagi ke bodi transmisi. Tadi tidak sempat tervideo karena tidak ada yang memegang HP-nya. Saatnya kita melakukan pembukaan seal pada cover housing shaftnya. Oil seal yang lama kita ganti dengan oil seal yang baru agar pasti ya, supaya oli tidak bocor. Di sini oli transmisi kita menggunakan oli SAI 90 GL4.
sesuai dengan spek pabrikan atau rekomendasi unit. Dan jangan lupa selalu kita gunakan spare part yang asli ya. Dapat kita lihat kotaknya ini, kita langsung beli dari dealer resminya ya, supaya mendapatkan spare part yang asli. Untuk pemasangan oil sealnya jangan lupa kita beri grease atau stempet dulu ya sebagai pelicin biar mulus masuknya. Kita gunakan bantuan dari seal yang lama untuk penokoannya. Kita lakukan penokoan secara perlahan dan secara rata. Jangan sampai seal yang baru rusak. Harus dilakukan dengan hati-hati dan oleh mekanik yang punya skill mumpuni. Dan langsung saja kita lakukan pemasangannya. Jangan lupa kita pasang gasketnya ya, dan kita beri lem sedikit untuk memperkuat agar tidak bocor. Kita pasang bautnya kembali ya. Ini baut ukuran 17 mili. Kita pasang bautnya secara lengkap, jangan sampai ada yang tertinggal ya. Jangan cari untung. Dan jangan lupa kita kencangkan. Kemudian untuk tahap akhir kita pasang lagi cover clutchnya ya. Ini housing covernya. Oke, setelah terpasang kita kunci lagi baut ukuran 30 nya. Kita kencangkan menggunakan alat impact ya untuk menghemat tenaga dan efisiensi waktu. Dan inilah dia transmisi yang sudah selesai kita perbaiki. Terima kasih.